Samelangso High School thanbang lapen kacherap do-an aphan Education EM ahin pen show cause notice kepipon. Puthot Howraghat Police atum keton kelang kapangchingdun ajok araki tablet pen pen bang kethom atum aphan kenepdun. Usuka asong pen Karbi Anglong Entry Tax Gate along aron re pen akele atangka kerung aphuthak Chief Minister Secretary aphan lo kapaledam. KAAC EM Madhuram Lekthe Adult Education asaihem Balipathar number Adorsho along an paledamsi puthot rong robarlo Adult Education System kapeman ponji aphan saiphu saiphi atum pen chingki kachethandam. Ingdeng 30 Rongmongve havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen kapachun ponji aphan tirikam amei keseng pon. Bosco Reach Out thek pen BRO pen patirpi ponsi Dongkamukam arongsopi angkang arlo lang kanglum ahemtun aphan kerap kapajir pon. Kardom, pini Prime Time thanbang pini Limalin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini arni kangsam Howraghat Police Station keparlo ok kereng havar malom araki tablet musuri sirkep pen bang kethom Diphu asor police arideng kachingnang. Birta nangpachini ateng ke labangso tablet Nagaon pensi kevan lapen Diphu ahavar si kejordamji aphan kabor-i pusi police atum pen than nangpachinidun pusi nelitum pherangke Longbomon Rongphar ahin pen than nangpachini. Adunthu labangso araki ahormu ihum Maruti ake-er AS02A 4999 anumber pensi kevan pu pangthekpon. Raikom saikhi mate police atum than nangpachini ateng ke labangso araki ahormu Diphu kevanji pu alamthe nini nithom aphrang pen birta longdun lapen Dokmoka Police lapen Howraghat Police atum chelangpetsi sai pichunponlo puta police atum pen than nangpachinipon. Kachingnang chek abangphu atum inut so-arlo lapen banghini sopinso puta pangthekpon. So-arlo arta 20 Karbipi lapen sopinso inut Karbi Manas Kramsa arta 25. Adunthu inut Naga sopinso Naman Riso Rengma arta 23 lapen Diphu Malongso asor puta than nangpaklardun. Howraghat pen Longbomon Rongphar, 365 News, India. আজি প্ৰায় 2টামান বজাত যেতিয়া আমাৰ নগাঁৱৰ পৰা ঘূৰি আহি থাকোঁতে আমি ইণ্টাৰেক্ট কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ আৰু তাৰ পিছতেই এটা খুব পাৰখোৱা এই ভিতৰৰ ৰাস্তা দি পলাই আহিছিলে। তো ডকমকা OC সেইফালৰ পৰা খেদি আহিছিলে আৰু মই এইফালেদি গৈ কৰৈঝাৰ এৰিয়াত আমি ডিটেক্ট কৰিবলৈ সক্ষম হৈছিলোঁ, যদিও তাৰ পৰা পাকে প্ৰকাৰে পলাই গৈছিলে। তাৰপিছত আকৌ আমি আমপুখুৰীত গৈ আমি আটাইকেইজনকে ধৰোঁ আৰু কৰৈঝাৰ এৰিয়াৰ পৰাই আমি তেওঁ চিমটেক্স প্ৰায় 9000 টেবলেট আমি ধৰিলোঁ। কেইজন পাইছে? টেবলেটটোৰ লগত তিনিজন আছিলে, এজনী মাইকী মানুহ আছিলে। আটাইকেইজনে ডিফুৰে হয়। ছাৰ, তেওঁলোকৰ নাম? তেওঁলোকৰ নাম, মহিলাগৰাকীৰ নাম আছিলে ক্ৰিষ্টিনা টিচৌপি, মালংচত ঘৰ। আৰু নামাম ৰিচো ৰেংমা নাগা মানুহ আছিলে, তাৰো এই মালংচতেই ঘৰ। আৰু মনোজ কাঞ্চা বুলি আছিলে তেওঁলোকৰ। আৰক্ষীৰ গাড়ী খুন্দিয়াই পলম হৈছে। অলপ হতাহতি হৈছিলে, খুন্দিয়া ঠিক নহয়। United Student Union of Karbi Anglong asong pen Karbi Anglong West Karbi Anglong arlo adui ahoi along kedo Entry Tax Gate along Karbi Anglong Autonomous Council pen kepathik ateng ador NEC akele atangka mate aron re pen akele atangka kerung aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan pinpur alo pajirdamlo. Lapen Deputy Commissioner aphan ta pajirdamlo. Bangso aphi anta Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen DC ahin pen thangnat asai kedengpon thekpon longlesi pini Usuka asong pen Dispur along an humri damsi Chief Minister Secretary aphan lo paledam. BJP sorkar ke zero corruption mate kecho panglim kecho kanghu asai paklemkle lapen klem longle pu along along mei meeting along kehang kasarlang ke kaningje thap mate anghong ui kachepadam chot pusi Usuka asong atum ningjepon. Jongsi Karbi Anglong Entry Tax Gate aphuthak Dispur along an lamthe nangpaledet aphi ta sai kedeng thekpon longle pulote sai jokje pen kachesong angdengsi dengpon nangkokpo puta maiphu Bibison Teron lapen kongchunbang Jintu Hazarika atum pen ningje. অতি সোনকালে নাকি লগাব লাগে। আৰু তেওঁলোকে যোনবিলাক কৈ থাকে, তেওঁলোকে দুৰ্নীতি, তেওঁলোকে কোনো সস্তাই নিদিয়ে বুলি, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙৰ একাংশ এণ্ট্ৰি টেষ্ট গেটবিলাক তেওঁলোকে যেনেকা ধৰণে যাৰ পৰা যেনেকা ধৰণৰ পইচা ল'ব পাৰে তেনেকা লয়। যোনটো গভৰ্ণমেণ্টৰ যোনটো গাইডলাইনৰ মতে যোনটো পইচা কৰেক্ট ল'ব লাগে, সেইটো লোৱা আমি দেখুওৱা পোৱা নাই। আৰু তেওঁলোকে যোনটো হোৰ্ডিংখন তেওঁলোকে যোনখন লগাব লাগে, সেইটো আমি ব্যৱস্থা কৰা নাই। সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ দিছপুৰ কৰ্তৃপক্ষক অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'ব লাগে। দিছপুৰ প্ৰভাৱশালী CM doctor Tuliram, Himanta বিশ্ব শৰ্মা নেতৃত্বাধীন চৰকাৰখনে ইয়াৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'ব নে নাই, সেইটোৱে আটাইতকৈ ডাঙৰ কথা। আমি সেইটো কাৰণে অট'নমাছ কাউন্সিলৰ দিছপুৰ কৰ্তৃপক্ষসকলক আজি আমি এইটোৰ ওপৰত এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। আশা কৰোঁ ইয়াৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'ব, যদি নলয় ইয়াৰ ওপৰত আমি জংগী আন্দোলন গঢ়ি তুলিবলৈ আমি ব্যৱস্থা ল'ম। Karbi Anglong havar lo kacharli atomon mesen pen kapajap ponji pu kamatha pen Education EM Richard Tokbi havar tin school kahumri kedam asai dengponlo. Lapuson apor ahut Samelangso High School anta pale damlo voiphit seta halabangso high school lo kacharli mate lo kethan kesik thekdam longsi high school ahem amatsi LAMPS election kedo pu kapathe pen school kanghap dunchek ajok EM Tokbi asangho ning kangsamse chepaklangsi Samelangso High School thanbang lapen kacherap do-an atum aphan kopi athesi school kanghap dunchek ma pu show cause pajirpon. Non labangso show cause pidet aphi EM akehai lapen council kachari kethe keding atum kopi asai tong kedengpon pone lake mo aporsi chinidunpo. Langhin pen Indrajit Rongphar, 365 News, India. Kedamtang Paipai achiklo niphai 22 aningve arve kethe parpik ajok penang an Dongkamukam ahavar kaparlo penang an ahem lang kanglum pen kesung kachetong ahemtun atum aphan pini Paipai niphai 25 anerlo porphai 2 malom Bosco Reach Out thihek pen BRO pu asong aro atum chepatirpi ponsi kadokave don 230 ahemtun kesung kephovek ahemtun atum aphan kecho kejun lapen chinglu chingthi ahormu akejoi pen akerap kapajirdam. Bangso kerap kapajirpon jasemet Langsudo, Bordongka, Chirimukam lapen Jorterang arong arat atum aphan pusi birta nangpachinidun. Lapen labangso asai chepahemphupon Field Coordinator Abraham Durong, Merilis Kropi, Assistant Field Coordinator Brinda Teronpi, Monica Kropi, Merina Teronpi lapen Suktimung, CE mate Community Educator atum pensi kerap kapajir asai pachunpon. Adunthu rong asor atum aphan karjupon ahut nangchethandun sang, dali, jangthu, soybean lapen chinglu chingthi ahormu heihui nangkeronpon along chodengdun long puta nelitum pherangke Kelvin Terang athengno than nangpachinidun. Dongkamukam pen Kelvin Terang, 365 News, India. NGO pen isi a-project kedeng do, REST project pu. Laso REST project amen pensi nelitum Education Department along ladak West Karbi Anglong along non amat ke nelitum kam cherapdunbom. Lasi la nelitum kam cherapdunbom pen la klembom ahut kedamtang tarik 22 ajo jirlo pen menmen botor nangchelar phak pen ajoine la Dongkamukam aroi along menmen lang kethepi kevang ason pensi penang an la aroi akung kedo arat atum aphan penang an ahem arit kanglum lason theklong pensi nelitum high command aphan angsong mate nelitum head office Bosco Reach Out Guwahati nelitum labangso message si pilo. Jasemet nelitum halaso ahut kachethan abangke osomar atum kedo kedam school along siksak daklo mate parents atum ahem amethang ahem lang ingdubetlo pu lason message pi pen nelitum Chief Executive Director lapen Program Coordinator lahai atum nelitum akachiningri nangdeng pen pini arni an ke lahai lang kesung lang mate lang kanglum arat atum aphan nanglitum survey non pu ma nelitum la Dongkamukam area along hadak Tunglangso pensi nangchenglo, Tunglangso, Langsudo, lapen dak Dongka Sarpo, Chirimukam, Thangkre, Jorterang ta parlo pon, Dongka Sarpo, la langroi akungkung Dongka Sarpo up to Bhelani ansi nelitum survey ingtondam pen total pini nelitum labangso relief keron pon ke 230 families aphan nelitum non ron pon bomlo. Tangte kevang kevang lapuson apor me prekjam kesung atum chetong pen lason kerap ni phan si do ma kenang do ma? Nelitum ke labangso jitu la West Karbi Anglong labangso REST project mate la Education Department along kacherapdun ke nelitum ke chiklo jon phli si dolang. Labangso aphrang kosonson laso project pen kerap kepi rat atum aphan nelitum laso knowledge ave. Sa non nelitum la chiklo jon phli keklemdun pen ta jitu la Dongkamukam along langroi jitu la lang kethe ahut nelitum kerap kachiningri pen first time nelitum kachiningri pensi kerap longphitlo. Amat nelitum ning sam-olo. Amatsi non ephrang tam bini bini akesung ke keboyongsi ilitum angbong do pulote asong kaprek kaprek kesung kita me son kacherap hang pute nangrapji bon pu ili abang ningthe abang ke nelitum ta dokoklo. Lapen la nang non nangkerap aphan ta nelitum ning samjinlo. Non ladak Dongkamukam West Karbi Anglong, non nelitum la REST project, lapu banner dolo REST project along klembom along abang neli arpu abang ke field coordinator, Lapen neli along nangcherapdun do, school tin along lo kethan madam atum, alanglitum ke CE pulo, community educator pulo. Lahai pen nelitum cherappetsi labangso aphan nelitum rat atum aphan kesung atum aphan labangso. Ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Rongmongve Havar along katalon pon pen emena epi, ilun elam lapen pindeng sumpot kapachethang ponji aphan lapen kepachan ponji aphan chesik chedang ponsi Karbi Cultural Society thihek pen KCS Central Committee ahin pen kapinkhat pon ateng Paipai niphai 25 arni Rongmongve KCS Zonal Committee ahin pen chepatirpi ponsi Rongagora ME School asai hem along tirikam amei seng pon. Lapusonsi chingvai chingsai pon-et aphi ingdeng 30 Rongmongve Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kapechun ponji aphan tirikam amei keseng pon along meiphu Biman Taro aphan pek ponsi adunthu dunmeiphu arpu Mohon Sing Rongphar, chunbang arpu Beto Taro lapen rap chunbang Tenzing Bey atum aphan arpu pek pon. Rongmongve pen Dilip Tokbi, 365 News, India. Pini nelitum Rongmongve Havar Amei pen non kevangji ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje aso mesen pen kepachun ponji aphan pini amei along pen tirikam amei seng ponlo, lapen kenangsot sub committee anta seng pon thailo. Lasi kevangji tarik 2, October tarik 2 arni pen nelitum Rongmongve Havar Amei Rong Aje aso pangcheng ponji aphan ta pini amei along pen chesik pon chedang pon. Paipai niphai 25 arni EM Madhuram Lekthe Balipathar number Adorsho along kedo Adult Education asai hem an paledamsi non kekim ponbom sai hem kimi kekim kerang asai langdam lapen staff mate saiphu saiphi atum pen chetongdamsi adult education system puthot kangthur ponji aphan chingki chethan kedo pon. EM Lekthe asangho pen saiphu saiphi atum aphan rong robarlo education system kapeman pon kenangsot alam jong pon athema non puta inut banghini sose toklang kethekthe dolang lapen emena MIL mate Karbi language anke ketok kelang choklim nangji pu alamthe than peklar tekang. Lasi puthot aphrang ason arong arong dam pen kachepaduk damji aphan ning pathe tekang. Labangso along pini chetongdun MAC Sangpi Kadom Terangpi, VDC Chairman Silarson Rongpi lapen rat asai klembangphu Narsing Ronghang, Khiram Bey atum chetongdun. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News, India. Pini abirta lapu-an si kangton iklo, ajo keme, kardom.